Este consejo te puede servir si rechinas los dientes mientras duermes. El bruxismo puede desgastar tus dientes, provocar dolores de cabeza y afectar la mandíbula. Una placa de relajación hecha a tu medida puede ayudarte a proteger tu sonrisa mientras descansas. Ven por una placa hecha a tu medida y realízate un chequeo dental. Te esperamos en Freire 76, Rancagua. Reserva tu consulta al WhatsApp +56 93 382 9951. Radiografías 3D, evaluación y presupuesto sin costo. Te esperamos.